Ya, malɛ, malɛ. So, di la rɔ cuɔ̱c dɔ tɛ, ɛn gatdun Gatwec Kaŋ Dhuɔr. So, ɛn cɛn bi go̱r bä jɛny kä la ɛlɔ̱ŋ. Tëë mi go̱r tɔt mi go̱r dee bi clarify kä yɛ ko tëë kɛ mi ci rɔ la ɛlɔ̱ŋ kä social media. So, nhɔk wä tɔŋ dee bi a like mi tɔt. Minit kɛ mi wä ŋuan dɔ̱ŋ ci kɛn 20 ci kɛn kɛ bi cop. So guɔmɛ yɛn ti guic ti dee go̱r tun nɛ bia liŋ. Mɛn bä kɛ nhial jɛ nɛ a mi ci rɔ laat kä kɔ kɛ kui̱ pɔr jak mɛn cia liŋ. So guɔmɛ pɔr jak cɛ rɔ la la thuɔk kɛ gua̱dɛ. Kɛ go̱o̱r rɔ tun nɛ yɛn Nuer community ba yɛ la thuɔk. Mɛn nhiam ɛ dee kam yɛ kɛ nhiam. Dee lar my apology kä Nuer community. Dee pɛlɛ kä dun dee thiec kä Nuer community kɛ mɛn ci tuɔɔk. So ca dee go̱o̱r cɛn bä bi raar kɛn mi ba raar kɛ jɛ mɛ. Cɛn bi la ni wä tun ni Gatwec Kaŋ ca kueth thilɛ rik. Ba wä kueth thilɛ rik. But lat ni yɛ case ŋu tuɔɔk kɛ jɛ mɔ. Bia tiɛŋ ŋäc mi tɔt kɛ kui̱dɛ. So guɔmɛ ca pɔr jak ca jɛ lɛp la thuɔk. Pɔr jak tëëkɛ pɛth ba kɛl. So nɛy ti lɛ pɔr jak kɛ gar da̱r. Kɔn cual kɛ kɔn ni ji̱ kɛny. So kɛ kui̱c ɛmɔ ca pɔr jak ca jɛ lɛp a gan mani kɔn. So nɛy ti lɛ pɔr jak pan ca yɛ la ciötkiɛn. Ɛn Gatwec Kaŋ Dhuɔr kä ji̱ kɛny ɛn dhol ga jak kä cieŋ janɛ. Guämɛ gan mar ni kɛɛl ciakɛ liŋ. But ni di kɛ pɔr jak kɛ ga da̱rɔ. Kɛ gar ga jiök da̱rɔ ku go̱o̱r rɔ tun ni bi kɔn malum bi kɔn ŋa̱c iŋu tuɔɔk. Kɛ gar ga jiök da̱rɔ ti di kɛ pɔr jak. Gat di yɔ duɔ̱ɔ̱r cɛ te tam di go̱o̱r rɔ tun ni bia lɔckun bia pal piny bä ko duɔ̱ɔ̱r cɛ wä dit kui̱dɛ lɔŋ. Cɛ wä dit kui̱dɛ lɔŋ. Pɔr jak kɛ gat man kɔn da̱rɔ ti gat ga jiök. Gat mɔ ci kɛn pɔr jak mɔ ci kɛn lɛpɔ ni pɔr jak ti kɛ tëë ni kɛ pɛth da̱ŋ ba kɛl tëë thi̱n. So guɔ̱mɛ ti nyiri di cop ba kɛl ti kɛn thi̱n kɛ gat kɛl. Nyiri bɔ cɛn a go̱r bä ciötkun bä kɛ lat. Ku tɛmɛ Nuer community ci jɔɔc tun nɛ cɛ duɔr cɛn a wi̱i̱ Gatwec Kaŋ, Gatwec Kaŋ jɛn di kɛ pɔr jak ɔ. But ci wä cɛn ti kɛ duer ta̱a̱ kɛ duer. Pɔr jak mɔ ci gat bin kɛ pɔr jak ɔ. Ci kɛn bin Gatwec, pɔr jak mɔ cɛ lɛt pɛth ba kɛl. Ci nɛ nhɔk ɔ tun nɛ bi pɔr jak mɛ banɛ jɛ lat kɛl. Cä kɛ jiök, okay, kä tuɔk ɛ di. Ca kuɛn, ca kuɛn, ca kuɛn, ca kuɛn. Ma ca duɔr kuɛn ɔni ci ni video ci ni record kɔn dial ti ni thin. Ma ca video ma ca record ɔni. Ca video ca jak. Pɔr jak ɛ pic kɛ ɣöö thuɔ̱k ba jɛ lat. Ci ɛ jɛ ram kui̱ create, but ci gat ci kɛn ɛ ka̱m ɛ bi lat. Ɛ kɛn ci Gatwec ti kɛ ŋu, ti kɛ puɔl wɛr ti ŋuan. Bi pɔr jak mɔ bi yi̱k lɛli, bi yi̱k orders. Kɛ kui̱c mɔ cä pɔr jak ca kan, cä mathi ca thop ji̱ jam. Ɛn mɛ ci duɔk tuɔɔk ɛ cä mathi thop ji̱ jam ɛnɛ. Ɛn tëëkɛ ti cä lat ɛ pic ti den a gak kɛ kɛl a thok. Ciɛn my apology kä Nuer community. Cä duer. But duɔr ta̱a̱ bekɛ jɛ. Ta̱a̱ in bekɛ jɛ. Cɛ wi̱cdɛ cɛ gɛy already. Yɛn ni da̱ŋ bä kɛl ti. Kɛ yɛn gat da̱rɔ ti la gat ga jiök da̱rɔ ti ni. Ɛn cä rɔ kɛ yɛ pan. Kɛ video mëë ca post kä ci na gak kɛ jiök ti video ba cop. Ciɛ la rɔ tun nɛ ca video ca bi cuth Gatwec. Ji̱n mä ŋäc ji̱ Nuer community la kueth, la kueth yɔ bä yɔ cɛ jɔ video ba cuth. Nɛ mɛ tɛmɛ cɛ jɔɔc tun nɛ bi na rɔ kɛ kueth thin. Ɛn Gajak. But ɛn tɛn it ŋuan bä ti lo̱k mɛn ta̱a̱ thin bä. Ɣöö kɛ yɛn bikɛ action tɛmɛ ni thil ram bi ŋa̱c. Cä kɛ jiök video ba cuth, cä video ca cuth already kä my timeline. A gat i̱ ɛŋu cuth i̱ video kɛ jɛ mɔ Gatwec? Why? Ɛŋu cuth i̱ video? Cä kɛ jiök video ba cuth, ɛn kueth kɛ nia. If not, bä ciötkun bä kɛ lat. Kɛ pɔr jak ciɛ jɛ order. Gat ciɛ ma rɛc ɛn ta̱a̱ bä kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛn ɛ wä. Mi ruac kɔn ɛ tɛmɛ ni, ala nyiti, tëë nyiti ti kä America mi go̱o̱r mi. Nyiti ti kɛ kɛn i̱ ti kɔn tin kuti kɛ movement. Kɛ ɣöö tëë mi jɛ kɛn. Ɛ kɛn ji̱ Gatwec Kaŋ Duɔ̱ɔ̱r cu video cu cuth. Cɛ jɛ video ba ji̱ cuth. Yɛn wiaa kä lɔc. Bia na wä jiök tunɛ nɛ mɛ. Mɛ mɛ kɛ kɔl lɛ tɔ̱tɔ̱ni ci nyiri ɛ lo̱k. Gat di bä ci ni kɛ jiök gat di bia. Cɛ jɛ jiök yɛn gat di ŋi̱i̱c mi tuɔɔk tɛ. Nɛ mɛ bi kɔr näk thi̱n. Cɛ jɛ naŋ kä Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak mi kui̱ yɛn ɛn tɛmɛ ni. Kui̱ yɛn ci yɛn mi no̱ŋ duɔ̱ɔ̱r nɛ mɛ. Mɛ ci duɔ̱ɔ̱r mɛ ca bi lat di bä mɛni. A pi̱i̱ ka ci mar tëë ti cä bi lat jiäk thi̱n la thuɔ̱k for sure. Cä ŋɔak cä bi lat jiäk ala jiäk la thuɔ̱k. But ɛn cien ti kɛ movement ti gat kuɔt gat wec ɛŋɛ mi jɔc jɔ tun ni ɛ ji̱n ji̱ ram mi nɔŋ ko ji̱n ti kɛ pol wä ŋuan ɛ. Bi ni ji̱ kam ɛ wä bi ti bi ku lɛl bi ku ti nhiam thi̱n guɔmɔ. Guɔmɔ mi ci ni guic cɛ wä okay. Video ci la video ci cu ni kɛ la video kua record ni kɛ nhiam mi ci ni record cu ni guic kɔn dial. Gat ni mɛn tɛm rɔy kɔn tɛm pay gua̱diɛn. Mi ci ni yɔr mi na ruɔ̱ŋ ni jiök gat di ɛ ŋu tuɔɔk. Media jɛn ci dakä wa gat ri kaŋ kɛ ben kɛ Pɔr Jak gar ɛ Pɔr Jak ɛn yuth ɛ dimɔ. Ɛ Pɔr Jak ɛn tuɔɔk ɛ dimɔ nɛ. Pɔr Jak tu ɛ yɛ nyɔk yɛn wiakä lay yɛn nyi dimɔ wiakä lay yɛn ŋu bi din kɛ jɛm. Kä ci duɔr cɛ wä raar ci na gar. Wanɛ kä lay yɛn puɔ̱ny kin wiakä lay bia na jiök gat ri kaŋ ɛ ci jɛn ti kɛ movement kɛ nhiamɔ. Movement ɛ gar ci ni tuɔɔk ni wän. Gar ɛ ŋu cia ɛ lat dɔ. A guɔmɔ ti gat cikɛ dual. Ma ruac kɔn tɛm mi ci ma lar yɛ. I'm so sorry for that. Luɔc ni ɣöö cä duer but kɛ guɔmɛ kɔn a gat di kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca cueri ca yuth kɛ yɛ thilɛ rik. But kɛ kɔn a gat di cɛ ni nuŋ guɔ̱r gat di bi ni guɔ a ci ɣöö kä la video. La di yɛ thuɔk ɛn tɛm. La na yɛn a kar cal ma la di yɛ thuɔk. Ko ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca wä yuth jɛ nuɛri wa gat di kaŋ kɛ ben kɛ Pɔr Jak a pi ta̱a̱ kɛ duer la thuɔk, I believe. Even they job I apology for you guys. Kɛ mɛn ci tuɔɔk ta̱a̱ kɛ duer. Ko ta̱a̱ ci duɔr ca lat kɛ jɛ ca lat la wä ɛn ku duɔr kui̱ create. Kä duɔr tëë ni kɛ ŋu tëë ni kɛ pɛth ba kɛl lɛtɛ. Kä duɔr bä tëë kɛ ŋa̱ni. Tëë kɛ ŋu tëë kɛ mɛn ti mɛr kɛ mɛ thiaŋ duec kɛn ikä gat di yɛn cua ka jɔk. Ɛ yɛn cua ka jɔk Nuɛr community lɛ wi̱i̱da yio̱w ɛ yɛn te kua continue ni jɛ. Nɛ mɛ ja wi̱i̱n ti ŋuan. Cikɛ jiök yɛn ɛ media mɛ bɛ jɛ. Ɛn ca cu yuth ni ɛn tɛmɛ naath gat ri ka̱a̱ŋ kɛ lɛp kɛ Pɔr Jak. Yɛn ɛ gat ci mar ɛ kua wä kä lay. Lɛl wä kä lay bia Nuɛr community wä jiök yɛn ɛ Pɔr Jak gɛ dunda. Inɔ Pɔr Jak gɛ dunda gat ri ka̱a̱ŋ ɛ wä ni kam ni jɛ wä ji̱n ɛ ku duɔr ku order. Ci ta̱a̱ ca kuɛn kɛ jɛ. But ɛn kä yi̱k ɛ wä mɛ di la rɔ gat ci ɛn cɛ duer gat kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ci yɛn gat mar tin dɔ̱ŋ ci kueth kɛ nyiɛ mar dɔ̱ŋ ci kueth kɛ mar ti ci kueth. Ti lar cɛ duer. Nɛ mɛ kɛ kɔn ɛn gat ri kaŋ duɔr. Ɛn gat ri kaŋ duɔr. Cɛ wä kɛ wä tun nɛ ɛn kɛ dhol Gaa-jiök. Bi nɛr guic ni di kueth kɛ social media bɔ tɛ kɛ dhol Gaa-jiök kui̱c in ma lum ɛn tuɔk in wut tuɔk. Ni di kui̱c kä social media kɛ dhol Gaa-jiök. Kɛn ɛmɛ kɛ kɛn kui̱c lɛl mɔni kɛ kɛn kui̱c muɔn ɛ tɔr la kɛn tɔnɔ. Cɛ lɛt kɛ pɛth ba kɛl kä kɛ. Mëë ci kɛn mi guic gat ric ma ti pol wä ti ŋuan ban nɛ mi lat kɛɛl. Ɛn mi ci duɔl mi cɛ tuɔɔk. A lat kɛ kɛɛl mi ci duɔl tuɔɔk ɛ kɛ bä kɛ la̱a̱c. A nyɔk yɛn nyi̱t mɔni. A nyɔk wa kueth a nyɔk ciek ciötkun bä bä lat duɔk kɛ la̱a̱c video. Thilɛ no matter what a nyɔk again. Cuanɛ jiök tun nɛ i̱ kua move on, i̱ kua move on, i̱ kua move on, i̱ Nuɛri lɛ kɛn a kueth i̱ run bikɛ biɛt. Nuɛri lɛ kɛn a kueth pa̱ny kɛ bikɛ biɛt. But ŋuɔ̱t ran i̱ yɔt kɛ lɛ. Ka ji̱n cun kä, what happened to you? Wa. Aca. A ɣöö tun nɛ ŋuɔ̱t ran i̱ yɔt kɛ yɛ yɔ yɛn nyit ti nɔŋ ti kɛ Pɔr Jak a. Ga. Jɛn ɣöö tun nɛ bi ci kɔr bi liŋ. You know. Ɛmɛ rɔ diɛn. Jɛn cɛ liŋ Nuɛri. Duɔr cɛ ben rɔ diɛn. Cɛ kɛ nɛn cɛ wi̱rɛ cɛ yic. Ɛnɔnɔ. Ɛn di a my apology di kam Nuɛri community kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ran mi lar apology ci dual ji̱n. Lot ni ɣöö tun nɛ mɔ a thuk. Ti ni ti ŋuan ti kuethä. Ala yɛn ni ti kuethä tini. Ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ gar. Thil ram bä la duɔr ji̱ dun. Ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ duɔr mi cɛ ben kɛ ben dɔ̱diɛn. La bee bɔ kɛ ben dɔ̱diɛn. But gat ni wun ɛ lɛt kɛn duɔk kɛ piny. Pɔr Jak ni wun lɛt kä kɛ. Nɛ ni ti ŋuan a juk cu a cɔl i̱ Pɔr Jak cɔl ɛ dating online. Pi cɔl kɛn ɛ Pɔr Jak. Kiri cu kɛ bɔ Pɔr Jak bɔ. Mɛn dee lat kɛ ruaadɛ. Ɛ ɣöö tun nɛ duɔr ŋuɔt ɛ jak thi̱n. Kä jiök ni i̱ lat ɛ jɛ. Ɛn gat ri kaŋ video ti ca cuɔth. Kɔn gat ma tɔŋ ti ca ni cɔl kɛɛl kɔn naŋ jɔk kini video ŋɔc ni kɛ cuɔth. Ɛnɔnɔ. Ni na ŋuɔt mɛn tɛmɛ ka thi̱n lät kɛn duɔr mɛn tɛmɛ ka thi̱n lät kɛn. Ma lat yɛ thuɔk. Kɛ dhori ka jiök da̱rɔw kɛ mɛn mɛr kɛ mɛ da̱ŋ ba kɛl. Ɛ nyɔk. Yɛn i̱ duec ni kɛ tun nɛ yɛn cua ka jɔk nɛ mɛ wuni yɛn ɛ cɛ wä gua̱n ti jiɛk. Ana ci rɔ kɛn ɛ ɣɔm ala Nuɛr community ŋäc kɔn ta̱a̱dɛ. Ala duɔ̱ɔ̱r mi cua wä gua̱n ti jiɛk ɛ ca go̱o̱rɛ tun nɛ bi na rɔ kɛn com thi̱n. Ci ɛn cɛn ɛ go̱o̱rɛ tun nɛ bi raan yɔr kɛ wi̱c di̱t ɛ i̱ cua ka jɔk lat ɛ jɛ. An cɛ te ca gua̱th thi̱n. Ja thi̱n mɛn tɛmɛ lɛt ɛ mɛn tɛ. Kä kɛ. Ɛnɔ. But wä yɛn gat i̱ cɛ kɔn mi kɛ kieth. Ɛn laŋä yɛn i̱ pani kua duut kua clarify. Wiaa kä live video. Wiaa jiök na ta̱a̱ tuɔɔk, ta̱a̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r jɛnɛ, jɛnɛ, jɛnɛ. Lo̱k yɛnɛ. But today, ca gör wä ben kä live video. But ɛ jɛn wä tun nɛ cɛ kɔn mi kɛ kieth. I'm not easy. La ran yɛn a kar calɛ. Kä ci wä la dɔŋ kar calɛ. Mi cia bä kä live video. Only 3 day. Mi cia bä kä live video ben na wä jiök ta̱a̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r jɛnɛ nɛ. Kɛ kɔn te jiök a ri kaŋ tun nɛ. Kɛ kɔn jiök a ri kaŋ tun nɛ ni ma lɛl kɛn nɛ ma. Kɛ kɔn lot. Ni di kuthä bɔ tɛk kɛ mɛn ka jiök kuthä tɔnɛ. Kui̱ kin ma lum tuɔk in tuɔk. Ni ka jak ti kɛn ka jak ti kɛn nɛ. Duɔr go̱r kɛ kuan ciöl go̱r gɔaa. But only ci mi kɛ 3 day. Mu kɛn kɛ ram mi kɛ live video kɛ yɛn nyidi. Kɛn gatdɛ. Bä ben kä live video kä bä cut bä kɛ lat. Lat yɛ thuɔk. But ca apology kä yɛn i̱ dueeri diaal kɛ jɔw cä kuɛn. Jɔw cä kuɛn pa̱ny gar bɛ yɛ la thuɔk. A jɔw bɛ yɛ la thuɔk. True wi̱i̱ kä kuɔr di lar a jɔw bɛ yɛ la thuɔk. Cä duer yɛn mar diaal palɛ kä cä duer. But duɔr ti kɛ tam dɔ diɛn gar. Cä duer kɛ jɔw cä kuɛn a jɔw bɛ yɛ la thuɔk. Cɛ lɛt ciɛ tun nɛ, cä mɛn Western world cä kɛ kueth. Inɔnɔ kɛ thuɔk pany pic cä ruany cä kɛ lal pic ti nyuuth wä cä ran ca kueth. But ɛn palɛ kɛ cä duer. Duɔr thar a gar nan a gar. Duɔr ku tëë thi̱n wän gar but ca ni bi liam ji̱ muɔnɛ kä mi thil katdɛ. Ɛnɔ ca ni cuɔt ji̱ muɔnɛ kä mi thil katdɛ mɔ kɔn kun tëë lɛ wän ɛn lɛ wä kap wän ŋuɔr run ɛnɛ. Ci dhɔl ci rɔ ci wä rieny piny. Ɛmɛ la liɛŋɛ pɛl ka jiök ca ciöt ya ji̱ kɛ. Politic ka jiök dee kä kɛm mi dan. Mi dee kä kɛm, mi dee kä kɛm thar pam. Politic ka jiök ca luɔ̱ŋ. Politic dee. Tɛm rɔy kɔn tɛm mi kui̱ yɛn ɛmɛ tɛ. Puɔnɛ kä ca läŋ kä bi lɛk, ca läŋ kä bi lɛk lek. Ɛ? But I apology. Kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ci nɛy ti cuɔt thi̱n. Ca nɛy wä liam thi̱n dhɔl diaal ko duɔr la ka jiök pɛlɛ. Even tha̱a̱ŋ mac. But mi, ma riet mi cä la̱r yi wä mi ca bä kä la video bia bu gar, kɔn kɛ kɔn tëë duɔr. But ci nɛy mat gar i̱ ka̱a̱ŋ. Kɔn lɛ duɔr tɔ. Inɔ. Duɔr yɛ dunda. Ɣɔn bia nɛy kä la nyɔk. Bakɛ cuɔtkun. Yɛn nyit bɔ. Yɛn nyit. Bia kä la. Kua jɛ wä clarify a gɔaa. Gat ta̱a̱ tuɔk a duɔ̱ɔ̱r jɛn, jɛn, jɛn. Kɔn a puɔr jak ti nɛy thi̱n wän. A jɛn bi gɔaa. Wä kɛn kɛy mi lay. I̱ muɔl kä bakɛ lay nyɔk. Kä lat ni ciötkun. Bakɛ lat mɛni puɔ̱ny gua̱nikun dhorikun. Thilɛ tam kɛ jiök again in my life. But ca apologize. Nɛy ti kuethä kɛ mɛn ka jiök ni dhol ka jakä mɛ cɛ tɛn kui̱ in ma lumɛ. Ɛ nyɔk duac kɛ nɛy kä a ran ci nɛy duac kɛ nyɔk. Gat rɔ ji̱ go̱o̱r nɛy ni mɛn na ka thi̱n. Lat jɛ thuɔk tɛ. My apology, cä thuɔ̱k kä live video. Ɛn ni gar. Mari, gar mari tin dɔ̱ŋ ci gak kɛ, cä duer. Ran mi thup apology ci duer. Ɛn palɛ kä. Ɛn cä duer ɛn gatdun, thil gua̱a̱th dɔ̱ŋ pa̱thin. Ɛnɔ. Ɛn cä ca kueth bɔ. Raa kueth kɛn gat cieŋ. Thäm la lɛl kɛ. Ɛnɔ. Okay, bäkɛ list, nya cieŋ, bäkɛ list, but ci tɛ. Ɛ kɛ bäkɛ light. Yes, bäkɛ list, but ci tɛ, ɛ kɛ bäkɛ light. Ɛn ci lɔcdä tɛth bia tekɛ mal. Ɛn kɔn gat gat jiök ci rum kamda. Ŋiny thilɛ mi dɔ̱diɛn. Bia tekɛ mal.